Tui si hdruôm hră Sakari, kdrêč 1. Klei iêu brei wĭt kơ Yêhôwa. Êlan 1. Mlan 8, thŭn tal dua Đarius kiă kriê, Yêhôwa blŭ kơ khua pô hưn êlâo Sakari anak êkei Bêrêkia, čô Idô, lač: 2. Yêhôwa ăl snăk kơ phung aê diih. 3. Snăn lač bĕ kơ diñu, ‘Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Lŏ wĭt bĕ kơ kâo, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn kâo srăng lŏ wĭt kơ diih, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 4. Đăm jing msĕ si phung aê diih ôh, kơ diñu phung khua pô hưn êlâo mphŭn dô ur lač, Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Wir bĕ mơ̆ng êlan jhat diih, leh anăn mơ̆ng bruă jhat diih ngă, ƀiădah diñu amâo dôk hmư̆ ôh, kăn gưt kơ kâo rei, Yêhôwa lač. 5. Bi kơ phung aê diih, ti diñu dôk lĕ? Leh anăn bi kơ phung khua pô hưn êlâo, diñu dôk hdĭp hlŏng lar mơ̆? 6. Ƀiădah klei kâo blŭ leh anăn klei bhiăn kâo mtă leh kơ phung dĭng buăl kâo, phung khua pô hưn êlâo, amâo djŏ hĕ klei anăn truh sĭt leh kơ phung aê diih? Snăn diñu kmhal kơ klei soh leh anăn lač, Tui si Yêhôwa kơ phung kahan mĭn leh ngă kơ drei kyua êlan drei leh anăn bruă drei ngă, msĕ snăn mơh ñu ngă leh hŏng drei. Klei khua pô hưn êlâo bi ƀuh aseh. Êlan 7. Ti hruê 24 mlan 11, jing mlan Sêbat, thŭn tal dua Đarius kiă kriê, Yêhôwa blŭ kơ khua pô hưn êlâo Sakari anak êkei Bêrêkia, čô Idô snei. 8. Kâo ƀuh êjai mlam, nĕ anei, mâo sa čô êkei đĭ sa drei aseh hrah, ñu dôk dơ̆ng ti krah ana kyâo mirtơ hlăm tlung, ti tluôn ñu mâo aseh hrah kñĭ leh anăn kô̆. 9. Leh anăn kâo lač, Si tô hmô aseh anăn, Ơ khua kâo? Dĭng buăl jăk blŭ hŏng kâo lač kơ kâo, Kâo srăng bi êdah ya diñu jing. 10. Snăn êkei dôk dơ̆ng ti krah ana kyâo mirtơ lŏ wĭt lač, Anei jing phung Yêhôwa tiŏ hriê leh čiăng čuă dlăng lăn ala. 11. Leh anăn diñu lŏ wĭt lač kơ dĭng buăl jăk Yêhôwa pô dôk ti krah ana kyâo mirtơ, Hmei čuă dlăng leh lăn ala, leh anăn nĕ anei, jih lăn ala ăt dôk êđăp ênang. 12. Leh anăn dĭng buăl jăk Yêhôwa lač, Ơ Yêhôwa kơ phung kahan, dŭm boh sui ih amâo srăng lŏ pap ôh kơ ƀuôn Yêrusalem leh anăn jih jang ƀuôn prŏng čar Yuđa, kơ diñu ih ngêñ leh êjai 70 thŭn anei? 13. Yêhôwa lŏ wĭt lač hŏng boh blŭ pap leh anăn bi juh kơ dĭng buăl jăk pô blŭ leh hŏng kâo. 14. Snăn dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo lač kơ kâo, Hưn bĕ snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Kâo bŏ hŏng klei trih kơ ƀuôn Yêrusalem leh anăn kơ čư̆ Siôn. 15. Ƀiădah kâo ngêñ snăk kơ phung găp djuê mnuih dôk êđăp ênang, kyuadah êjai kâo čôñ knŏng ƀiă, diñu lŏ thiăm klei bi rai. 16. Kyuanăn snei Yêhôwa lač: Kâo srăng lŏ wĭt kơ ƀuôn Yêrusalem hŏng klei pap, arăng srăng lŏ mdơ̆ng sang kâo tinăn, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn arăng srăng dăng klei mkă ti dlông ƀuôn Yêrusalem. 17. Lŏ hưn bĕ, snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Jih jang ƀuôn prŏng kâo srăng lŏ čăt đĭ hŏng klei êbeh dlai, Yêhôwa srăng lŏ bi juh čư̆ Siôn leh anăn ruah ƀuôn Yêrusalem. Klei khua pô hưn êlâo bi ƀuh ki leh anăn phung tia. Êlan 18. Kâo kngưr ală leh anăn ƀuh, nĕ anei, mâo pă ƀĕ ki. 19. Kâo lač kơ dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo, Si tô hmô mnơ̆ng anei? Leh anăn ñu lŏ wĭt lač kơ kâo, Anei jing ki bi bra đuĕ leh phung Yuđa, phung Israel, leh anăn phung Yêrusalem. 20. Leh anăn Yêhôwa bi êdah kơ kâo pô pă čô mnuih tia. 21. Kâo lač, Ya diñu hriê ngă? Ñu lŏ wĭt lač, Anei jing ki bi bra đuĕ leh phung Yuđa, snăn amâo mâo sa čô mnuih kngưr boh kŏ ôh. Ƀiădah phung tia anei hriê čiăng bi huĭ digơ̆, čiăng mdlưh hĕ ki phung găp djuê mnuih, phung kngưr leh ki diñu bi kdơ̆ng hŏng čar Yuđa, čiăng bi bra đuĕ digơ̆. Kdrêč 2. Klei khua pô hưn êlâo bi ƀuh mnuih mâo klei mkă. Êlan 1. Kâo kngưr ală leh anăn dlăng, nĕ anei mâo sa čô êkei djă sa aruăt klei mkă. 2. Leh anăn kâo lač, Ti ih nao? Leh anăn ñu lŏ lač kơ kâo, kâo nao mkă ƀuôn Yêrusalem čiăng ƀuh boh ƀai leh anăn boh dlông ñu. 3. Nĕ anei, dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo nao phă anăp, leh anăn sa čô dĭng buăl jăk mkăn hriê bi tuôm hŏng ñu. 4. Leh anăn lač kơ ñu, Êran bĕ blŭ kơ êkei hlăk ai anăn, arăng srăng dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem msĕ si ƀuôn amâo mâo mnư̆ ôh, kyuadah mâo lu lĭn mnuih leh anăn êmô biăp hlăm gơ̆. 5. Kyuadah kâo pô srăng jing kơ gơ̆ sa mnư̆ pui jŭm dar gơ̆, Yêhôwa lač, leh anăn kâo srăng jing klei guh kơang gơ̆ hlăm gơ̆. Klei iêu wĭt phung jing mnă. Êlan 6. Hơi, hơi, đuĕ bĕ mơ̆ng čar dưr, Yêhôwa lač. Kyuadah kâo prah prŭng diih leh msĕ si pă angĭn hlăm adiê, Yêhôwa lač. 7. Hơi, Ơ ƀuôn Siôn, đuĕ nao bĕ, Ơ phung diih dôk mbĭt hŏng anak mniê ƀuôn Ƀaƀilôn. 8. Kyuadah snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Čiăng mâo klei guh kơang ñu, tiŏ nao kâo kơ phung găp djuê mnuih plah mă leh mnơ̆ng diih, kyuadah hlei pô ruêh ih ruêh asăr ală Yêhôwa pô. 9. Nĕ anei, kâo srăng yơr kngan kâo ngă kơ diñu, leh anăn diñu srăng jing mnơ̆ng plah mă kơ phung mă bruă kơ diñu leh. Hlăk anăn diih srăng thâo Yêhôwa kơ phung kahan tiŏ nao leh kâo. 10. Mmuñ leh anăn hơ̆k kdơ̆k bĕ, Ơ anak mniê ƀuôn Siôn, kyuadah nĕ anei, kâo hriê leh anăn kâo srăng dôk ti krah ih, Yêhôwa lač. 11. Lu phung găp djuê mnuih srăng bi mguôp hŏng Yêhôwa hlăm hruê anăn, leh anăn srăng jing phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo srăng dôk ti krah ih, leh anăn ih srăng thâo Yêhôwa kơ phung kahan tiŏ nao leh kâo kơ diih. 12. Yêhôwa srăng dưn phung Yuđa msĕ si kdrêč djŏ kơ ñu hlăm čar doh jăk, leh anăn srăng lŏ ruah ƀuôn Yêrusalem. 13. Brei jih jang mnuih dôk kriêp ti anăp Yêhôwa, kyuadah ñu kgŭ leh mơ̆ng anôk doh jăk ñu. Kdrêč 3. Klei khua pô hưn êlâo bi ƀuh Y-Yôsuê khua ngă yang prŏng. Êlan 1. Leh anăn ñu bi êdah kơ kâo khua ngă yang prŏng Y-Yôsuê dôk dơ̆ng ti anăp dĭng buăl jăk Yêhôwa, leh anăn Satan dôk tĭng hnuă ñu čiăng kčŭt kơ ñu. 2. Yêhôwa lač kơ Satan: Yêhôwa ƀuah kơ ih, Ơ Satan, Yêhôwa pô ruah leh ƀuôn Yêrusalem ƀuah kơ ih. Amâo djŏ hĕ anei yơh jing sa kluč arăng adhui mơ̆ng pui? 3. Y-Yôsuê dôk dơ̆ng ti anăp dĭng buăl jăk, hơô čhiăm ao čhŏ. 4. Dĭng buăl jăk lač kơ phung dôk ti anăp gơ̆: Toh hĕ čhiăm ao čhŏ ñu. Leh anăn gơ̆ lač kơ Y-Yôsuê: Nĕ anei, kâo mă hĕ leh klei wê ih, leh anăn kâo srăng bi hơô ih hŏng čhiăm ao ênoh yuôm. 5. Kâo lač: Brei arăng mđua sa blah čhiăm păn doh ti boh kŏ ñu. Snăn arăng mđua sa blah čhiăm păn doh ti boh kŏ ñu leh anăn bi hơô ñu hŏng čhiăm ao, leh anăn dĭng buăl jăk Yêhôwa dôk dơ̆ng giăm. 6. Dĭng buăl jăk Yêhôwa mtă kơ Y-Yôsuê. 7. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Tơdah ih srăng êbat hlăm êlan kâo leh anăn djă pioh klei kâo mtă, snăn ih srăng kiă kriê sang kâo leh anăn wăl sang kâo, leh anăn kâo srăng brei ih klei dưi mŭt ti krah phung dôk dơ̆ng tinei. 8. Snăn dôk hmư̆ bĕ, Ơ Y-Yôsuê khua ngă yang prŏng, ih leh anăn phung ƀĭng găp ih dôk gŭ ti anăp ih, kyuadah diih jing phung bi hmô kơ klei srăng truh. Kâo srăng atăt ba dĭng buăl kâo kƀiêng. 9. Kyuadah nĕ anei, ti boh tâo kâo dưm leh ti anăp Y-Yôsuê, ti dlông boh tâo anăn mâo kjuh asăr ală. Kâo srăng ktur boh hră kơ ñu, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn kâo srăng mă hĕ klei soh čar anei hlăm sa hruê. 10. Hlăm hruê anăn, Yêhôwa kơ phung kahan lač, grăp čô diih srăng jak pô riêng gah ñu dôk ti gŭ phŭn boh kriăk ƀâo leh anăn ana boh hra ñu. Kdrêč 4. Jơ̆ng diăn leh anăn ana boh ôliwơ. Êlan 1. Dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo leh lŏ hriê, leh anăn bi râo kâo msĕ si sa čô mnuih dôk pĭt. 2. Ñu lač kơ kâo, Ya ih ƀuh? Kâo lač, Nĕ anei, kâo ƀuh leh sa ƀĕ jơ̆ng diăn ngă jih hŏng mah. Mâo sa boh êlŭ ti dlông gơ̆, leh anăn kjuh boh pui kđen ti dlông gơ̆. Mâo kjuh ƀĕ đĭng ti dlông grăp boh pui kđen dôk ti dlông gơ̆. 3. Leh anăn giăm gơ̆ mâo dua ƀĕ ana boh ôliwơ, sa ƀĕ tĭng hnuă êlŭ leh anăn sa ƀĕ tĭng điâo ñu. 4. Kâo lač kơ dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo, Si tô hmô mnơ̆ng anei, Ơ khua kâo? 5. Dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo lŏ wĭt lač kơ kâo, Ih amâo thâo ôh hĕ si tô hmô mnơ̆ng anei? Kâo lač, Hơăi, Ơ khua kâo. 6. Ñu lač kơ kâo, Anei jing klei Yêhôwa blŭ kơ Sêrubabel: Amâo djŏ hŏng klei myang ôh, kăn djŏ hŏng klei ktang rei, ƀiădah hŏng mngăt myang kâo, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 7. Ya ih jing, Ơ čư̆ prŏng? Ti anăp Sêrubabel ih srăng jing lăn dap, leh anăn ñu srăng ba boh tâo ti dlông hĭn êjai arăng driâo klei pap, klei pap kơ ñu. 8. Leh anăn Yêhôwa blŭ kơ kâo lač: 9. Kngan Sêrubabel mdơ̆ng leh atur sang yang anei, leh anăn kngan ñu mơh srăng bi leh gơ̆. Hlăk anăn ih srăng thâo Yêhôwa kơ phung kahan tiŏ hriê leh kâo kơ diih. 10. Kyuadah hlei pô bi êmut kơ hruê mâo mnơ̆ng điêt, ñu srăng dôk mơak tơdah ƀuh klŏ kmrak mkă hlăm kngan Sêrubabel. 1000 ală anei jing ală Yêhôwa hiu čuă tar ƀar lăn ala. 11. Leh anăn kâo lač kơ dĭng buăl jăk, Si tô hmô dua ƀĕ ana boh ôliwơ tĭng hnuă leh anăn tĭng điâo jơ̆ng diăn anăn? 12. Kâo lŏ blŭ tal dua, lač kơ ñu, Si tô hmô dua ƀĕ adhan ôliwơ dôk ti djiêu dua ƀĕ đĭng mah đoh êa boh ôliwơ? 13. Ñu lač kơ kâo, Ih amâo thâo hĕ si tô hmô mnơ̆ng anei? Kâo lač, Hơăi, Ơ khua kâo. 14. Leh anăn ñu lač, Anei jing dua čô Yêhôwa trôč leh êa ƀâo mngưi dôk dơ̆ng mă bruă kơ Khua Yang kơ jih lăn ala. Kdrêč 5. Hră klĭt dôk phiơr. Êlan 1. Kâo lŏ kngưr ală leh anăn dlăng, nĕ anei, mâo sa pŏk hră klĭt dôk phiơr. 2. Ñu lač kơ kâo, Ya ih ƀuh? Kâo lŏ wĭt lač, Kâo ƀuh sa pŏk hră klĭt dôk phiơr, boh dlông ñu 20 heh, boh ƀai ñu 10 heh. 3. Leh anăn ñu lač kơ kâo, Anei jing klei tăm pah nao kluôm čar, kyuadah tui si klei čih ti sa nah, grăp čô hlei pô tlĕ arăng srăng bi rai, leh anăn tui si klei čih ti nah mkăn, grăp čô hlei pô kat asei luar arăng srăng bi rai hĕ. 4. Kâo srăng tiŏ nao ñu, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn ñu srăng mŭt hlăm sang pô knĕ, leh anăn hlăm sang pô kat asei luar hŏng anăn kâo. Ñu srăng dôk hlăm sang pô anăn leh anăn bi rai sang wăt kyâo wăt boh tâo, mniê dôk hlăm êphah. Êlan 5. Leh anăn dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo nao phă anăp leh anăn lač kơ kâo, Kngưr ală ih leh anăn dlăng ya mnơ̆ng kbiă anei. 6. Kâo lač, Ya mnơ̆ng anăn? Ñu lač, Ñu jing sa boh êphah kbiă nao. Ñu lač, Anei jing klei wê phung ƀuôn sang hlăm jih čar. 7. Leh anăn nĕ anei, sa pŏk kmrak guôm arăng yưl leh, leh anăn mâo sa čô mniê dôk gŭ hlăm êphah. 8. Ñu lač, Anei jing klei ƀai. Ñu klư̆ gơ̆ brei lŏ dôk hlăm êphah, leh anăn lŏ mdlưh pŏk kmrak guôm ti mbah ƀăng ñu. 9. Leh anăn kâo kngưr ală leh anăn dlăng, nĕ anei, mâo dua čô mniê hriê phă anăp, mâo angĭn hlăm siap diñu, diñu mâo siap msĕ si siap čĭm jhưng, diñu pŭ hĕ êphah plah wah lăn hŏng adiê. 10. Leh anăn kâo lač kơ dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo, Ti anôk diñu pŭ ba êphah? 11. Ñu lač kơ kâo, Kơ čar Sinar, čiăng ngă sa boh sang kơ êphah anăn, leh anăn tơdah mkra leh, arăng srăng dưm êphah ti anôk gơ̆. Kdrêč 6. Pă boh êdeh aseh. Êlan 1. Kâo lŏ kngưr ală leh anăn dlăng, nĕ anei, mâo pă boh êdeh aseh kbiă mơ̆ng plah wah dua boh čư̆. Čư̆ anăn jing čư̆ kông. 2. Ti êdeh tal sa mâo aseh hrah, ti êdeh tal dua mâo aseh jŭ. 3. Ti êdeh tal tlâo mâo aseh kô̆, leh anăn ti êdeh tal pă mâo aseh brung uê. 4. Leh anăn kâo lač kơ dĭng buăl jăk pô blŭ hŏng kâo, Si tô hmô phung anei, Ơ khua kâo? 5. Dĭng buăl jăk lŏ wĭt lač kơ kâo, Phung anei jing pă čô mngăt myang hlăm adiê kbiă nao mơ̆ng anôk diñu dôk dơ̆ng ti anăp Yêhôwa kơ jih lăn ala. 6. Êdeh mâo aseh jŭ nao phă čar dưr, aseh kô̆ nao phă čar yŭ, leh anăn aseh brung uê nao phă čar dhŭng. 7. Tơdah aseh ktang kbiă diñu kriăng čiăng nao čuă dlăng lăn ala. Ñu lač, Nao bĕ, čuă dlăng lăn ala. Snăn diñu čuă dlăng lăn ala. 8. Leh anăn ñu ur kơ kâo, Nĕ anei, phung nao phă čar dưr brei mngăt myang kâo dôk mdei hlăm čar dưr. Klei mđua đuôn mtao kơ Y-Yôsuê jing klei bi hriêng. Êlan 9. Leh anăn Yêhôwa blŭ kơ kâo, 10. Mă prăk leh anăn mah mơ̆ng phung mnă Heldai, Tôbia, leh anăn Jêdaya, phung truh leh mơ̆ng ƀuôn Ƀaƀilôn, leh anăn hruê anăn mơh nao bĕ kơ sang Jôsia anak êkei Sôphôni. 11. Mă prăk leh anăn mah mơ̆ng diñu ngă sa boh đuôn mtao, leh anăn bi mđua gơ̆ ti boh kŏ khua ngă yang prŏng Y-Yôsuê anak êkei Jêhôsadak. 12. Lač bĕ kơ ñu, Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Nĕ anei, êkei bi anăn Kƀiêng, kyuadah ñu srăng hriê kơ prŏng msĕ si sa ƀĕ adhan hlăm anôk ñu, leh anăn ñu srăng mdơ̆ng sang yang Yêhôwa. 13. Ñu yơh srăng mdơ̆ng sang yang Yêhôwa, ñu srăng mâo klei arăng mpŭ, leh anăn srăng dôk gŭ leh anăn kiă kriê ti dlông jhưng mtao ñu. Snăn ñu srăng jing khua ngă yang ti jhưng mtao ñu, leh anăn srăng mâo klei bi mguôp êđăp ênang hdơ̆ng dua mta bruă anăn. 14. Đuôn mtao srăng dôk hlăm sang Yêhôwa jing sa mnơ̆ng bi hdơr kơ Heldai, Tôbia, Jêdaya, leh anăn Hen anak êkei Sôphôni. 15. Phung dôk kbưi srăng hriê leh anăn đru bruă mdơ̆ng sang yang Yêhôwa, leh anăn diih srăng thâo Yêhôwa kơ phung kahan tiŏ hriê leh kâo kơ diih. Klei anăn srăng truh tơdah diih srăng hur har gưt asăp Yêhôwa Aê Diê ih. Kdrêč 7. Klei ƀuah kơ klei kăm ƀơ̆ng huă amâo jing sĭt suôr. Êlan 1. Ti thŭn tal pă mtao Đarius kiă kriê, Yêhôwa blŭ kơ Sakari hruê 4 mlan 9, jing mlan Kislu. 2. Phung ƀuôn sang Bêthel tiŏ nao leh Sêrêser leh anăn Rêgêmêlek mbĭt hŏng phung mnuih digơ̆, čiăng kwưh klei pap mơ̆ng Yêhôwa. 3. Leh anăn čiăng êmuh kơ phung khua ngă yang sang Yêhôwa kơ phung kahan leh anăn kơ phung khua pô hưn êlâo: Djŏ mơ̆ kâo srăng kơŭ kyăm leh anăn kăm ƀơ̆ng huă ti mlan 5 msĕ si kâo ngă leh êjai lu thŭn? 4. Leh anăn Yêhôwa kơ phung kahan blŭ kơ kâo. 5. Êmuh bĕ kơ jih jang phung ƀuôn sang hlăm čar leh anăn kơ phung khua ngă yang: Tơdah diih kăm ƀơ̆ng huă leh anăn kơŭ kyăm hlăm mlan 5 leh anăn mlan 7 êjai 70 thŭn anei, djŏ mơ̆ kyua kâo diih kăm ƀơ̆ng huă anăn? 6. Leh anăn tơdah diih ƀơ̆ng huă leh anăn mnăm, amâo djŏ hĕ diih ƀơ̆ng huă leh anăn mnăm kyua diih pô? 7. Amâo djŏ hĕ klei anei Yêhôwa blŭ hưn leh kơ phung khua pô hưn êlâo ênuk mphŭn dô, tơdah ƀuôn Yêrusalem mâo leh mnuih dôk leh anăn mâo klei čăt đĭ lu mbĭt hŏng ƀuôn prŏng jŭm dar ñu, leh anăn čar Dhŭng wăt lăn dap mâo mnuih dôk leh, mâo klei jing mnă kyua klei amâo gưt asăp? Êlan 8. Yêhôwa lŏ blŭ kơ Sakari lač: 9. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Phat kđi bĕ hŏng klei djŏ, bi êdah klei mhač leh anăn klei pap hdơ̆ng grăp čô ayŏng adei ñu. 10. Đăm ktư̆ juă ôh mniê djiê ung, anak êrĭt, pô dôk jưh bhiâo hlăm čar, leh anăn pô ƀun ƀin, leh anăn đăm brei ôh sa čô hlăm phung diih mĭn hlăm ai tiê ñu čiăng ngă klei jhat kơ ayŏng adei ñu. 11. Ƀiădah diih hngah amâo čiăng dôk hmư̆ ôh, leh anăn kkui rŏng kat ƀăng knga diñu, čiăng đăm diñu dưi hmư̆ ôh. 12. Diñu bi khăng hĕ ai tiê diñu msĕ si boh tâo, huĭdah diñu srăng hmư̆ klei bhiăn leh anăn klei blŭ mơ̆ng Yêhôwa kơ phung kahan ñu mơĭt leh hŏng mngăt myang ñu hŏng phung khua pô hưn êlâo mphŭn dô, kyuadah Yêhôwa kơ phung kahan mâo klei ngêñ prŏng. 13. Tơdah kâo iêu, diñu amâo dôk hmư̆ ôh, snăn mơh diñu iêu, leh anăn kâo amâo dôk hmư̆ ôh, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 14. Leh anăn kâo bi bra đuĕ diñu hŏng angĭn đrŭng ti krah jih jang găp djuê mnuih, diñu amâo tuôm thâo ôh. Snăn čar diñu lui jing ênguôl ti tluôn diñu, tơl amâo mâo sa čô êrô hiu ôh. Snăn diñu brei lăn čar siam jing hĕ ênguôl. Kdrêč 8. Klei ƀuăn lŏ mdơ̆ng ƀuôn Yêrusalem. Êlan 1. Yêhôwa kơ phung kahan lŏ blŭ kơ kâo, lač: 2. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Kâo trih kơ ƀuôn Siôn hŏng klei trih ktang, leh anăn kâo trih kơ ñu hŏng klei ngêñ prŏng. 3. Snei Yêhôwa lač: Kâo srăng lŏ wĭt kơ ƀuôn Siôn leh anăn dôk ti ƀuôn Yêrusalem. Hlăk anăn arăng srăng pia ƀuôn Yêrusalem ƀuôn klei sĭt nik, leh anăn čư̆ Yêhôwa kơ phung kahan arăng srăng pia čư̆ doh jăk. 4. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Phung êkei mduôn leh anăn phung mniê mduôn srăng lŏ dôk gŭ hlăm êlan dơ̆ng ƀuôn Yêrusalem, grăp čô djă giê dra ti kngan kyuadah mduôn êdi. 5. Êlan dơ̆ng hlăm ƀuôn srăng bŏ hŏng phung êkei dam leh anăn phung mniê êra dôk hlăp tinăn. 6. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Tơdah jing yuôm bhăn kơ ală phung ƀuôn sang ăt dôk hlăm hruê anei, amâo djŏ hĕ klei anăn srăng jing yuôm bhăn kơ ală kâo msĕ mơh? Yêhôwa kơ phung kahan lač. 7. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Nĕ anei, kâo srăng bi mtlaih phung ƀuôn sang kâo mơ̆ng čar ngŏ leh anăn mơ̆ng čar yŭ. 8. Leh anăn kâo srăng atăt diñu wĭt brei dôk ti ƀuôn Yêrusalem, diñu srăng jing phung ƀuôn sang kâo, leh anăn kâo srăng jing Aê Diê diñu hŏng klei sĭt nik leh anăn hŏng klei kpă ênô. 9. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Brei kngan diih jing ktang, Ơ phung diih dôk hmư̆ hlăm hruê anei klei blŭ anei mơ̆ng ƀăng êgei phung khua pô hưn êlâo, phung hưn êlâo ênuk arăng ngă atur kơ sang Yêhôwa kơ phung kahan, čiăng kơ arăng dưi mdơ̆ng sang yang. 10. Kyuadah êlâo kơ hruê anăn amâo mâo klei mưn ôh kơ bruă mnuih, kăn mâo klei mưn kơ bruă hlô mnơ̆ng rei, kăn mâo klei hơĭt rei mơ̆ng pô roh kơ pô kbiă amâodah mŭt, kyuadah kâo brei grăp čô êkei bi kdơ̆ng hŏng găp ñu. 11. Ƀiădah ară anei kâo amâo srăng lŏ ngă ôh kơ phung ƀuôn sang ăt dôk anei msĕ si kâo ngă leh mphŭn dô, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 12. Kyuadah srăng mâo mjeh klei êđăp ênang leh anăn yan puôt wiă boh lu, phŭn boh kriăk ƀâo srăng mboh, lăn srăng brei klei čăt đĭ, leh anăn adiê srăng brei êa nguôm, leh anăn kâo srăng brei phung ƀuôn sang ăt dôk anei dưn jih jang mnơ̆ng anei. 13. Msĕ si diih jing leh klei bi hmô kơ klei tăm pah ti krah phung găp djuê mnuih, Ơ sang Yuđa leh anăn sang Israel, msĕ snăn mơh kâo srăng bi mtlaih diih, leh anăn diih srăng jing sa klei jăk jĭn, đăm huĭ ôh, ƀiădah brei kngan diih jing ktang. 14. Kyuadah snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Msĕ si kâo čuăn leh ngă klei jhat kơ diih, tơdah phung aê diih mčhur kâo, brei kâo ngêñ, leh anăn kâo amâo pap ôh, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 15. Msĕ snăn mơh, hlăm ênuk anei kâo čuăn ngă klei jăk kơ ƀuôn Yêrusalem leh anăn kơ sang Yuđa, đăm huĭ ôh. 16. Klei anei brei diih ngă: blŭ bĕ klei sĭt nik hdơ̆ng diih, phat kđi bĕ hlăm ƀăng jang diih ya jing klei djŏ leh anăn bi mâo klei êđăp ênang. 17. Đăm mĭn hlăm ai tiê diih čiăng ngă klei jhat ôh hdơ̆ng diih, leh anăn đăm khăp kơ klei kat asei luar ôh, kyuadah kâo bi êmut kơ jih jang klei anăn, Yêhôwa lač. 18. Yêhôwa kơ phung kahan lŏ blŭ kơ kâo, lač: 19. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Klei kăm ƀơ̆ng huă ti mlan 4, ti mlan 5, ti mlan 7, leh anăn ti mlan 10 srăng jing kơ sang Yuđa hruê klei hơ̆k kdơ̆k leh anăn klei mơak, leh anăn hruê knăm bŏ hŏng klei mơak, kyuadah khăp bĕ kơ klei sĭt nik leh anăn klei êđăp ênang. 20. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Lu phung ƀuôn sang ăt srăng lŏ hriê, si tô hmô phung dôk hlăm lu boh ƀuôn prŏng. 21. Phung dôk hlăm sa boh ƀuôn prŏng srăng nao kơ sa boh ƀuôn prŏng mkăn lač: Brei drei nao mtam čiăng kwưh klei pap Yêhôwa leh anăn čiăng duah Yêhôwa kơ phung kahan. Kâo pô nao yơh. 22. Lu phung ƀuôn sang leh anăn phung găp djuê mnuih ktang srăng hriê ti ƀuôn Yêrusalem čiăng duah Yêhôwa kơ phung kahan leh anăn kwưh kơ klei Yêhôwa pap. 23. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Hlăm ênuk anăn, 10 čô êkei mơ̆ng jih jang klei blŭ hlăm phung găp djuê mnuih srăng djă kơ̆ng sa čô Yuđa ti kdrŭn ao, lač: Brei hmei nao mbĭt hŏng diih, kyuadah hmei hmư̆ leh Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih. Kdrêč 9. Klei phat kđi kơ phung găp djuê jŭm dar. Êlan 1. Klei Yêhôwa blŭ bi kdơ̆ng hŏng čar Hadrak leh anăn srăng dôk ti ƀuôn Damas, kyuadah ală jih jang mnuih leh anăn jih jang găp djuê Israel dôk dlăng kơ Yêhôwa. 2. Msĕ mơh ƀuôn Hamat ti knông lăn ƀuôn Damas, wăt ƀuôn Tir leh anăn ƀuôn Sidôn, wăt tơdah diñu jing knhâo snăk dưn. 3. Ƀuôn Tir ngă leh kđông kjăp kơ ñu pô, leh anăn mkăm prăk msĕ si ƀruih lăn, leh anăn mah msĕ si ƀruih hlăm êlan dơ̆ng. 4. Ƀiădah nĕ anei, Khua Yang srăng plah mă jih mnơ̆ng ñu, srăng hwiê hĕ klei mdrŏng ñu hlăm êa ksĭ, leh anăn pui srăng ƀơ̆ng hĕ ñu. 5. Ƀuôn Askalôn srăng ƀuh klei anăn leh anăn huĭ, wăt ƀuôn Gasa msĕ mơh srăng knap mñai, wăt ƀuôn Êkrôn msĕ mơh, kyuadah klei ñu čang hmăng srăng rai. Mtao ƀuôn Gasa srăng rai luč, ƀuôn Askalôn srăng jing ênguôl. 6. Phung găp djuê mtlai srăng dôk hlăm ƀuôn Asdôt, leh anăn kâo srăng bi tuč hĕ klei mgao phung Philistin. 7. Kâo srăng mă hĕ êrah ñu mơ̆ng ƀăng êgei ñu, leh anăn mơ̆ng kâo bi êmut kheh mơ̆ng plah wah êgei ñu, leh anăn phung ñu ăt dôk srăng jing phung Aê Diê drei. Ñu srăng jing msĕ si sa čô khua hlăm čar Yuđa, leh anăn phung Êkrôn srăng jing msĕ si phung Jêbusit. 8. Ƀiădah kâo srăng dôk kăp mgang sang kâo, čiăng kơ amâo mâo sa čô hiu rô ôh, leh anăn amâo lŏ mâo pô ktư̆ juă srăng lŏ juă phung ƀuôn sang kâo ôh, kyuadah ară anei kâo dôk kăp hŏng ală kâo pô. Mtao Siôn ênuk êdei. Êlan 9. Hơ̆k kdơ̆k êdi bĕ, Ơ anak mniê ƀuôn Siôn, ur driâo bĕ, Ơ anak mniê ƀuôn Yêrusalem. Nĕ anei, mtao ih hriê kơ ih, ñu kpă ênô leh anăn mâo klei bi mtlaih, luă gŭ leh anăn đĭ sa drei aseh dliê, sa drei êđai aseh dliê. 10. Kâo srăng bi rai êdeh aseh mơ̆ng čar Êphraim, leh anăn aseh bi blah mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem, leh anăn hna bi blah srăng joh. Ñu srăng mtă klei êđăp ênang kơ phung găp djuê mnuih. Klei ñu kiă kriê srăng dơ̆ng mơ̆ng êa ksĭ anei truh kơ êa ksĭ adih, leh anăn mơ̆ng êa krông truh ti knhal lăn ala. Klei lŏ mdơ̆ng Siôn. 11. Bi kơ ih msĕ mơh, kyuadah êrah klei kâo bi mguôp hŏng ih, kâo srăng phưi phung mnă ih mơ̆ng ƀăng êlam amâo mâo êa ôh. 12. Lŏ wĭt bĕ kơ kđông kjăp diih, Ơ phung mnă kơ klei čang hmăng. Hruê anei kâo hưn klei kâo srăng lŏ bi wĭt kơ diih dua tal lu hĭn. 13. Kyuadah kâo ƀač phung Yuđa msĕ si hna kâo, kâo brei phung Êphraim jing ƀrăm ñu. Kâo srăng mčhur phung anak êkei ih, Ơ ƀuôn Siôn, bi kdơ̆ng hŏng phung anak êkei ih, Ơ čar Grĕk, leh anăn yua diih msĕ si sa ƀĕ đao gưm kahan bi blah. 14. Hlăk anăn Yêhôwa srăng bi êdah ti dlông diñu, leh anăn ƀrăm ñu mnah msĕ si kmlă. Khua Yang Yêhôwa srăng iŭ ki, leh anăn êbat hlăm angĭn đrŭng mơ̆ng dhŭng. 15. Yêhôwa kơ phung kahan srăng mgang diñu, leh anăn diñu srăng bi rai leh anăn dưi êjai bhĭr boh tâo. Diñu srăng mnăm leh anăn ngă hao hao msĕ si êa boh kriăk ƀâo ngă kơ diñu. Leh anăn diñu srăng bŏ msĕ si boh ênŭ arăng yua čiăng krih kiêng knưl ngă yang. 16. Ti hruê anăn Yêhôwa Aê Diê diñu srăng bi mtlaih diñu, kyuadah diñu jing biăp kơ phung ƀuôn sang gơ̆, kyuadah msĕ si boh tâo yuôm ti sa boh đuôn mtao, diñu srăng mtrang mngač hlăm čar gơ̆. 17. Sĭt yơh prŏng êdi klei jăk leh anăn siam ñu, mdiê srăng lŏ bi ktang phung êkei hlăk ai, leh anăn êa boh kriăk ƀâo mrâo kơ phung mniê êra. Kdrêč 10. Klei Yêhôwa bi tui phung ƀuôn sang ñu. Êlan 1. Akâo bĕ êa hjan mơ̆ng Yêhôwa ti yan mnga. Yêhôwa yơh jing pô mjing biut knam, pô brei êa hjan kơ phung mnuih, pô brei kơ grăp čô djam hlăm hma. 2. Phung rup yang blŭ klei hơăi mang, phung mjâo mâo klei bi ƀuh luar, phung êpei hưn klei êpei luar, leh anăn bi juh hŏng klei amâo yuôm. Kyuanăn phung ƀuôn sang hiu rưng msĕ si biăp, arăng bi knap diñu kyuadah amâo mâo mgăt biăp ôh. 3. Klei kâo ngêñ hlơr bi kdơ̆ng hŏng phung mgăt biăp, leh anăn kâo srăng bi kmhal phung bê knô, kyuadah Yêhôwa kơ phung kahan răng kriê biăp ñu sang Yuđa, leh anăn srăng mjing digơ̆ msĕ si aseh kdrăm hlăm klei bi blah. 4. Mơ̆ng diñu srăng kbiă boh tâo kkiêng, mơ̆ng diñu srăng kbiă giê pơ̆ng sang čhiăm, mơ̆ng diñu hna klei bi blah, mơ̆ng diñu jih jang phung khua gai gĭt. 5. Mđrăm mbĭt diñu srăng jing msĕ si phung jhŏng knêñ juă phung roh hlăm hlŭ ti êlan dơ̆ng hlăm klei bi blah, kyuadah Yêhôwa dôk mbĭt hŏng diñu, leh anăn diñu srăng bi hêñ phung đĭ aseh. 6. Kâo srăng bi ktang sang Yuđa, leh anăn bi mtlaih sang Yôsep. Kâo srăng atăt ba diñu wĭt, kyuadah kâo mâo klei pap kơ diñu, leh anăn diñu srăng jing msĕ si kâo amâo tuôm hngah kơ diñu ôh, kyuadah kâo jing Yêhôwa Aê Diê diñu, leh anăn kâo srăng lŏ wĭt lač kơ diñu. 7. Hlăk anăn Êphraim srăng jing mnuih jhŏng knêñ, ai tiê diñu srăng hơ̆k kdơ̆k msĕ si hŏng êa boh kriăk ƀâo. Phung anak diñu srăng ƀuh klei anăn leh anăn hơ̆k mơak. Ai tiê diñu srăng mơak hlăm Yêhôwa. 8. Kâo srăng iêu diñu leh anăn bi kƀĭn diñu, kyuadah kâo bi tui leh diñu. Diñu srăng jing lar êngŭm msĕ si mphŭn dô. 9. Tơdah kâo srăng srai diñu leh ti krah phung găp djuê mnuih hlăm čar kbưi, diñu srăng hdơr kơ kâo. Diñu leh anăn phung anak diñu srăng dôk hdĭp leh anăn lŏ wĭt. 10. Kâo srăng atăt diñu wĭt mơ̆ng čar Êjip, leh anăn bi kƀĭn diñu mơ̆ng čar Asiri. Kâo srăng atăt diñu kơ čar Galaat leh anăn kơ čar Liban, tơl amâo lŏ mâo anôk kơ diñu ôh. 11. Diñu srăng găn êa ksĭ klei dleh, arăng srăng bi êđăp êlah êa ksĭ poh yă, leh anăn jih jang anôk êlam êa krông Nil srăng khuôt. Arăng srăng mdlưh klei mgao čar Asiri, leh anăn giê mtao čar Êjip srăng luč. 12. Kâo srăng bi ktang diñu hlăm Yêhôwa, leh anăn diñu srăng êbat hlăm anăn ñu, Yêhôwa lač. Kdrêč 11, êlan 1. Ơ čar Liban, pŏk bĕ ƀăng bhă ih, čiăng kơ pui dưi ƀơ̆ng ana kyâo sêdar ih. 2. Čŏk hia bĕ, Ơ kyâo Čiprơ, kyuadah ana kyâo sêdar êbuh leh, kyuadah kyâo siam rai leh. Čŏk hia bĕ, Ơ ana kyâo sen čar Basan, kyuadah arăng druôm leh kmrơ̆ng kpal. 3. Hmư̆ bĕ klei phung mgăt biăp čŏk hia, kyuadah kdrăn rơ̆k siam diñu rai leh. Hmư̆ bĕ asăp êmông gu gruh, kyuadah klei mgao êa krông Yurdan rai leh. Phung mgăt biăp hơăi mang. Êlan 4. Snei Yêhôwa Aê Diê kâo lač: Brei kiă jih jang biăp arăng čuăn leh kơ klei koh mdjiê nao ƀơ̆ng rơ̆k. 5. Phung blei digơ̆ koh mdjiê digơ̆ leh anăn arăng amâo yap diñu soh ôh. Phung čhĭ digơ̆ lač: Hơêč hmưi kơ Yêhôwa, kâo jing mdrŏng leh, leh anăn phung mgăt biăp digơ̆ pô amâo pap kơ digơ̆ ôh. 6. Kyuadah kâo amâo srăng lŏ pap kơ phung dôk hlăm čar anei ôh, Yêhôwa lač. Nĕ anei, kâo srăng brei grăp čô mnuih lĕ hlăm kngan pô riêng gah gơ̆ leh anăn hlăm kngan mtao gơ̆. Diñu srăng ktư̆ juă lăn čar, leh anăn kâo amâo srăng bi mtlaih digơ̆ ôh mơ̆ng kngan diñu. 7. Snăn kâo klă jih jang biăp arăng čuăn kơ klei koh mdjiê nao ƀơ̆ng rơ̆k, phung biăp arăng ktư̆ juă. Kâo mă dua ƀĕ giê knuăk, sa ƀĕ kâo pia klei pap, leh anăn sa ƀĕ mkăn klei bi mguôp. Leh anăn kâo kiă biăp. 8. Hlăm sa mlan kâo bi rai leh tlâo čô mgăt biăp, ƀiădah mgăt kâo amâo thâo gĭr hŏng diñu ôh, leh anăn msĕ mơh mngăt diñu bi êmut kơ kâo. 9. Snăn kâo lač, Kâo amâo srăng kiă diih ôh. Ya mnơ̆ng pioh kơ klei djiê, brei ñu djiê. Ya mnơ̆ng pioh kơ klei bi rai, brei ñu rai. Bi phung ăt dôk, brei diñu kĕ ƀơ̆ng kđeh hdăng diñu. 10. Kâo mă giê knuăk kâo pia klei pap leh anăn kâo bi joh ñu, čiăng bi rai klei kâo bi mguôp leh hŏng jih jang phung ƀuôn sang. 11. Snăn ñu rai leh hlăm hruê anăn, leh anăn phung arăng bi knap leh kăp dlăng kơ kâo thâo leh klei anăn jing klei Yêhôwa blŭ. 12. Leh anăn kâo lač kơ diñu, Tơdah diih mĭn djŏ, brei klei mưn kơ kâo, ƀiădah tơdah amâo djŏ ôh, pioh klei mưn anăn. Snăn diñu mkă ênoh mưn kơ kâo 30 klŏ prăk. 13. Leh anăn Yêhôwa lač kơ kâo, Dlăm prăk anăn kơ pô mmai ênoh yuôm diñu mkă kơ kâo leh. Snăn kâo mă 30 klŏ prăk anăn leh anăn dlăm hlăm sang Yêhôwa pioh kơ pô mmai gŏ. 14. Leh anăn kâo bi joh giê knuăk tal dua pia klei bi mguôp, čiăng bi rai klei jing ayŏng adei phung Yuđa hŏng phung Israel. 15. Leh anăn Yêhôwa lŏ lač kơ kâo, Lŏ mă mnơ̆ng sa čô mgăt biăp mluk yua. 16. Kyuadah nĕ anei, kâo srăng mdưm sa čô mgăt biăp hlăm čar amâo srăng uêñ kơ biăp luč leh, amâodah duah biăp hiu rưng, amâodah bi hlao biăp êka, amâodah čiêm biăp suăi ôh, ƀiădah ƀơ̆ng kđeh biăp êmŏng leh anăn hiêk wăt kčuôp jơ̆ng digơ̆. 17. Knap mñai yơh kơ mgăt biăp hơăi mang, pô lui hĕ biăp. Brei đao gưm koh ti păl ñu leh anăn ti ală hnuă ñu, brei păl ñu krô hĕ leh anăn ală hnuă ñu bum mơh. Kdrêč 12. Klei bi mtlaih ƀuôn Yêrusalem kơ êdei. Êlan 1. Klei ktrŏ Yêhôwa blŭ djŏ kơ Israel. Snei Yêhôwa lač: Pô mblang leh anăn phung adiê leh anăn ngă leh atur kơ lăn ala, leh anăn pô mjing leh mngăt mnuih hlăm lam gơ̆. 2. Nĕ anei, kâo srăng brei ƀuôn Yêrusalem jing sa kčok bi huir kŏ kơ jih jang phung ƀuôn sang jŭm dar. Arăng srăng bi kdơ̆ng mơh hŏng phung Yuđa êjai wang ƀuôn Yêrusalem. 3. Ti hruê anăn kâo srăng brei ƀuôn Yêrusalem jing sa boh tâo ktrŏ kơ jih jang phung găp djuê mnuih. Tơdah hlei pô arăng pŭ yŏng gơ̆ srăng ruă kjham, leh anăn jih jang phung găp djuê mnuih ti lăn ala srăng hriê mđrăm mbĭt bi kdơ̆ng hŏng gơ̆. 4. Ti hruê anăn, Yêhôwa lač, kâo srăng brei jih jang asei mâo klei bi huĭ, leh anăn pô đĭ ñu mâo klei khŏ. Ƀiădah ti dlông sang Yuđa kâo srăng mblang ală kâo, tơdah kâo brei jih jang aseh phung ƀuôn sang mâo klei bum ală. 5. Hlăk anăn phung khua Yuđa srăng lač hlăm ai tiê diñu pô, phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem mâo klei ktang, kyuadah Yêhôwa kơ phung kahan jing Aê Diê diñu. 6. Ti hruê anăn kâo srăng brei phung khua Yuđa jing msĕ si sa boh gŏ pui trơ̆ng ti krah djuh, msĕ si sa ƀĕ pui kƀong trơ̆ng ti krah čăp mdiê, leh anăn diñu srăng ƀơ̆ng tĭng hnuă leh anăn tĭng điâo jih jang phung ƀuôn sang jŭm dar, ƀiădah ƀuôn Yêrusalem srăng dôk hlăm anôk ñu. 7. Yêhôwa srăng bi mtlaih êlâo hĭn phung sang čhiăm Yuđa, čiăng kơ klei guh kơang sang Y-Đawit leh anăn klei guh kơang phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem amâo dưi mâo klei mpŭ êgao hĭn kơ phung Yuđa ôh. 8. Ti hruê anăn Yêhôwa srăng dưm khil jŭm dar phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, čiăng kơ pô awăt hĭn hlăm phung diñu hruê anăn srăng jing msĕ si Y-Đawit, leh anăn sang Y-Đawit srăng jing msĕ si Aê Diê, msĕ si dĭng buăl jăk Yêhôwa nao ti anăp diñu. 9. Ti hruê anăn kâo srăng dơ̆ng bi rai jih jang phung găp djuê mnuih hriê bi kdơ̆ng hŏng ƀuôn Yêrusalem. 10. Leh anăn kâo srăng tuh ti sang Y-Đawit leh anăn ti phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem mngăt myang klei pap leh anăn kwưh, čiăng kơ tơdah diñu dlăng kơ kâo, pô diñu tlŏ leh, diñu srăng kơŭ kyăm kơ gơ̆ msĕ si arăng kơŭ kyăm kơ anak êkei mâo knŏng sa čô, leh anăn čŏk hia hŏng klei ênguôt kơ gơ̆, msĕ si arăng čŏk hia kơ anak arăng kkiêng tal êlâo. 11. Ti hruê anăn klei kơŭ kyăm hlăm ƀuôn Yêrusalem srăng jing prŏng, msĕ si klei kơŭ kyăm Hadat-Rimôn hlăm lăn dap Mêgidô. 12. Lăn čar srăng kơŭ kyăm grăp găp djuê mdê mdê, găp djuê sang Y-Đawit mdê mdê mbĭt hŏng phung mô̆ diñu mdê mdê mơh, găp djuê sang Nathan mdê mdê mbĭt hŏng phung mô̆ diñu mdê mdê mơh. 13. Găp djuê sang Lêwi mdê mdê leh anăn phung mô̆ diñu mdê mdê mơh, găp djuê Simêa mdê mdê leh anăn phung mô̆ diñu mdê mdê mơh. 14. Leh anăn jih jang phung găp djuê ăt dôk, grăp djuê mdê mdê leh anăn phung mô̆ diñu mdê mdê mơh. Kdrêč 13, êlan 1. Ti hruê anăn arăng srăng pŏk sa kŏ êa kơ sang Y-Đawit, leh anăn kơ phung dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem, čiăng bi doh diñu mơ̆ng klei soh leh anăn klei čhŏ mrŏ. 2. Ti hruê anăn Yêhôwa kơ phung kahan lač: Kâo srăng bi luč anăn jih jang rup yang mơ̆ng čar, čiăng kơ arăng amâo lŏ hdơr kơ diñu ôh. Kâo msĕ mơh srăng suôt mơ̆ng čar phung khua pô hưn êlâo leh anăn yang čhŏ mrŏ. 3. Tơdah sa čô lŏ bi êdah msĕ si sa čô khua pô hưn êlâo, amĭ ama ñu, phung kkiêng kơ ñu srăng lač kơ ñu: Ih amâo srăng dôk hdĭp ôh, kyuadah ih blŭ klei luar hŏng anăn Yêhôwa. Amĭ ama ñu, phung kkiêng kơ ñu srăng tlŏ ñu tơdah ñu hưn êlâo. 4. Ti hruê anăn grăp čô khua pô hưn êlâo srăng hêñ kơ klei ñu bi ƀuh tơdah ñu hưn êlâo. Ñu amâo srăng hơô ôh sa blah ao kpal bi mlâo čiăng mplư. 5. Ƀiădah ñu srăng lač: Kâo amâo jing khua pô hưn êlâo ôh, kâo jing sa čô mnuih kai hma, kyuadah lăn jing bruă pioh kơ kâo dơ̆ng mơ̆ng kâo hlăk ai. 6. Leh anăn tơdah arăng êmuh kơ ñu: Si ngă mâo anôk êka anei ti asei mlei ih? Ñu srăng lač: Anôk êka kâo mă tŭ leh hlăm sang phung mah jiăng kâo. Klei čăm mgăt biăp Yêhôwa. Êlan 7. Ơ đao gưm, mdih bĕ ih bi kdơ̆ng hŏng mgăt biăp kâo, ngă kơ mnuih dôk dơ̆ng mbĭt hŏng kâo. Yêhôwa kơ phung kahan lač: Čăm bĕ mgăt biăp, čiăng kơ phung biăp dưi bra đuĕ mdê mdê. Kâo srăng bi wir kngan kâo ngă kơ phung điêt. 8. Hlăm jih čar, Yêhôwa lač, dua kdrêč hlăm tlâo srăng rai luč, leh anăn sa kdrêč hlăm tlâo arăng srăng lui hdĭp. 9. Kâo srăng dưm sa kdrêč hlăm tlâo ăt dôk anăn hlăm pui, leh anăn kâo srăng bi doh digơ̆ msĕ si arăng bi doh prăk, leh anăn lông dlăng digơ̆ msĕ si arăng lông dlăng mah. Digơ̆ srăng iêu anăn kâo, leh anăn kâo srăng lŏ wĭt lač kơ digơ̆. Kâo srăng lač: Digơ̆ jing phung ƀuôn sang kâo, leh anăn digơ̆ srăng lač: Yêhôwa jing Aê Diê kâo. Kdrêč 14. Ƀuôn Yêrusalem leh anăn phung găp djuê mnuih. Êlan 1. Nĕ anei, hruê Yêhôwa srăng truh tơdah mnơ̆ng arăng plah mă mơ̆ng ih srăng bi mbha ti krah ih. 2. Kyuadah kâo srăng bi kƀĭn jih jang găp djuê mnuih bi blah hŏng ƀuôn Yêrusalem. Arăng srăng mă ƀuôn leh anăn plah mă dŏ dô hlăm sang, leh anăn gô̆ phung mniê sa mkrah phung mnuih hlăm ƀuôn srăng nao jing mnă. Ƀiădah phung ƀuôn sang ăt dôk, arăng amâo srăng bi rai ôh mơ̆ng ƀuôn. 3. Hlăk anăn Yêhôwa srăng nao bi blah hŏng phung găp djuê mnuih anăn msĕ si ñu ngă hlăm hruê bi blah. 4. Ti hruê anăn jơ̆ng ñu srăng juă ti dlông čư̆ Ôliwơ dôk ti anăp ƀuôn Yêrusalem tĭng ngŏ, leh anăn čư̆ Ôliwơ srăng kđang ti krah mơ̆ng ngŏ kơ yŭ mjing sa boh tlung prŏng. Snăn sa mkrah čư̆ srăng kñhăk phă dưr, leh anăn sa mkrah mkăn phă dhŭng. 5. Diih srăng êran đuĕ hŏng tlung čư̆ kâo, kyuadah tlung čư̆ srăng truh ti anôk Asel. Diih srăng êran đuĕ msĕ si diih đuĕ leh mơ̆ng klei yơ̆ng lăn ala hlăm ênuk Usia mtao čar Yuđa. Hlăk anăn Yêhôwa Aê Diê kâo srăng hriê, leh anăn jih jang phung doh jăk mbĭt hŏng ñu. 6. Ti hruê anăn amâo srăng mâo klei mngač ôh, kăn mâo klei êăt amâodah klŏ pliêr rei. 7. Kyuadah hruê anăn srăng mâo knŏng sa hruê msĕ snăn, knŏng Yêhôwa thâo hruê anăn, amâo mâo hruê amâodah mlam ôh, kyuadah ti tlam srăng mâo klei mngač. 8. Ti hruê anăn êa hdĭp srăng đoh kbiă mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem, sa mkrah êa anăn srăng đoh phă êa ksĭ ngŏ, leh anăn sa mkrah đoh phă êa ksĭ yŭ, srăng jing snăn hlăm yan bhang wăt yan puih. 9. Leh anăn Yêhôwa srăng jing mtao kơ jih lăn ala. Ti hruê anăn srăng mâo knŏng sa Yêhôwa, leh anăn knŏng anăn ñu mơh. 10. Jih čar srăng mbliư̆ jing lăn dap mơ̆ng ƀuôn Gêba truh ti ƀuôn Rimôn, tĭng dhŭng ƀuôn Yêrusalem, ƀiădah ƀuôn Yêrusalem srăng mđĭ ti dlông, dôk djŏ anôk ñu dơ̆ng mơ̆ng ƀăng jang Benjamin truh ti anôk ƀăng jang tal êlâo, truh ti ƀăng jang kiêng, leh anăn mơ̆ng sang tum Hananel truh ti anôk djiêt êa boh kriăk ƀâo mtao. 11. Arăng srăng dôk hlăm ñu, kyuadah amâo srăng lŏ mâo klei tăm pah ôh. Ƀuôn Yêrusalem srăng dôk hŏng klei hơĭt. 12. Leh anăn anei srăng jing klei bi knap Yêhôwa srăng ngă kơ jih jang phung ƀuôn sang bi blah hŏng ƀuôn Yêrusalem. Kđeh diñu srăng brŭ êjai diñu ăt dôk dơ̆ng. Ală diñu srăng brŭ hlăm ƀăng digơ̆, leh anăn êlah diñu srăng brŭ hlăm ƀăng êgei diñu. 13. Ti hruê anăn sa klei bi huĭ prŏng mơ̆ng Yêhôwa srăng truh kơ diñu, snăn grăp čô srăng djă ti kngan găp ñu, leh anăn diñu srăng bi ngă hdơ̆ng diñu pô. 14. Wăt phung Yuđa mơh srăng bi blah ti ƀuôn Yêrusalem, leh anăn arăng srăng bi kƀĭn ngăn drăp jih jang phung găp djuê mnuih, jŭm dar, mah, prăk, leh anăn čhiăm ao lu snăk. 15. Leh anăn sa klei bi knap msĕ srăng truh kơ aseh, aseh dliê ana, aseh samô, aseh dliê, leh anăn jih jang hlô dôk hlăm anôk wăl kahan. 16. Hlăk anăn phung ăt dôk hdĭp hlăm jih jang găp djuê mnuih hriê bi blah hŏng ƀuôn Yêrusalem leh srăng đĭ nao tinăn grăp thŭn čiăng kkuh mpŭ kơ Mtao Yêhôwa kơ phung kahan, čiăng hdơr pioh klei knăm sang trưng. 17. Tơdah mâo phung găp djuê mnuih ti lăn ala amâo đĭ nao ôh kơ ƀuôn Yêrusalem čiăng kkuh mpŭ kơ Mtao Yêhôwa kơ phung kahan, amâo srăng mâo êa hjan kơ diñu ôh. 18. Tơdah phung ƀuôn sang čar Êjip amâo đĭ nao ôh tinăn, leh anăn ngă snăn, diñu amâo srăng mâo êa hjan ôh. Yêhôwa srăng ngă kơ diñu klei knap ñu srăng ngă kơ phung găp djuê mnuih amâo đĭ nao ôh kơ ƀuôn Yêrusalem čiăng hdơr pioh klei knăm sang trưng. 19. Msĕ snăn srăng jing klei bi kmhal kơ čar Êjip, leh anăn kơ jih jang găp djuê mnuih amâo đĭ nao čiăng hdơr pioh klei knăm sang trưng. 20. Ti hruê anăn srăng mâo klei čih ti tiêng liêng aseh doh jăk kơ Yêhôwa, leh anăn gŏ hlăm sang Yêhôwa srăng jing msĕ si êlŭ doh jăk ti anăp knưl. 21. Leh anăn jih jang gŏ hlăm ƀuôn Yêrusalem leh anăn hlăm čar Yuđa srăng jing dŏ doh jăk pioh brei kơ Yêhôwa kơ phung kahan, čiăng kơ jih jang phung myơr mnơ̆ng ngă yang dưi hriê mă digơ̆ čiăng tŭk čĭm ngă yang. Leh anăn ti hruê anăn amâo srăng lŏ mâo sa čô kahan ôh hlăm sang Yêhôwa kơ phung kahan.